Tobere Muluzi UDF 330, Peter Mutharika DPP 16,652, Kunziro Mvula Independent 58, Mwenefumbo Frank NDP 26, Nankumwa Gondwani PDP 40, Sauti Jordan PCP 7, Smart Swira Independent 28, Tobias Niwad Independent 9, Maiko Usi Oja Zage Alibe Mlandu 59, ndipo mavandi votes alipo 21,627, void votes 513, total votes 22,140, ndipo mwana lembetsa 27,376. Kumbali ya Pungu Chidengu Richard NPP 92, Ugona Everson DPP 4,851, Chipungu Enoch UTM 1,882, Kamwendo Steven Independent 1,491, Kandiziwa Gifty Independent 1,918, Levison Jackson Independent 2,760, Magongwa Pamela Independent 3,251, Mauluga Luce Independent 347, Ndoga Nance Independent 3,156, Nkungwa Francis MCP 208. Malinga na ndimene ziwendera kubwanje unofficial results presidential amena akutsogola ndi Peter Mutharika ndi mavoti 16,652, ndipo pa number 2 ndi Dalitsoka Bambe ndi mavoti 2,499, pa number 3 pa Lazarus Chakwera MCP 1,347. Kumbali ya Pungu amena akutsogola ndi Chigona Everson DPP ndi mavoti 4,851, pa number 2 pali Magongwa Pamela ndi mavoti 3,251, ndipo pa number 3 pali Ndoga Nance Independent 3,156. Ku Nchewu Central East unofficial result presidential kuli Banda Joyce PP 66 votes, Banda Thokozani 37, Bandawa Kwame 35, Chakwera Lazarus MCP 792, Chiwambo Kamuzu 39, Chilungo James 20, Chibojola Felix 27, Kabambe Madaliso UTM 1,237, Muluza Atubele UTF 214, Mutharika Peter DPP 12,498, Mvula Punziro 29, Mwenefumbo Frank 8, Nankumwa Gondwani 13, Sauti Jordan 5, Swira Smart 6, Niwad Tobias 11, Maiko Usi 20. Kumbali ya parliamentary Alexander Bulirani UTM 1,034, Charles Jantinya Independent 84, Chisale Norman DPP 10,634, Kausi Jordan Independent 443, Mavuto Daniel Kaua 1,937, Ane Mateauma Independent 358, ndipo Albert Mbawala MCP 939. Kumene kuma total valid votes ndi 15,281, void amene alonongeka ndi 382, total votes amene anapangidwa kasi ndi 15,663, ndipo anthu omwe analembetsa ndi 18,332. Kumbali ya mtsogolero wa dziko Nchewu Central East amene akutsogola unofficial results ndi Peter Mutharika ndi mavoti kumene kwa amene akutsogola ndi Peter Mutharika ndi mavoti 12,498, pa number 2 pali Dalitso Kabambe amene wa ndi UTM, ndipo pa number 3 pakubwera Lazarus Chakwera. Kumbali ya Pungu amene akutsogola ku Nchewu Central East unofficial results parliamentary ndi Chisale Norman DPP 10,634, pa number 2 pakubwera Alexander Bulirani makamaka pakubwera Alexander Mavuto Daniel Kaua Independent 1,937, pa number 3 pamene pakubwera Alexander Bulirani UTM ndi 1,034. Tifike pa Nchewu Central kapena kuti chigawo chapakati mboma la Nchewu kumbali ya presidential kumene ku Joyce Banda PP apeza 131 unofficial results amenewa, Banda Thokozani Independent 35,
Bandawe Akwame AAA 48, Lazarus Chakwera MCP 1250, Shwambo Kamuzu Petra 54, Shirungo James Independent 13, Chibojola Felix 34, UTM Dalitso Kabambe 2855, Muluza Rupere UDF 207, GBP Peter Mutariga 14,011, Independent Mvula Punziro 33, Mwenefumbo Flanki 4, PDP Kondwani Nankuma 24, PCP Sauti Jordan 11, Swila Smarty Independent 3, Tobias Niwadi 2, Michael Usi 46. Abene bandi 1011, number 2 Baladali Chogabambe, Ndima Vori 2,855, Njoba number 3 Lazarus Chakwera MCP, Ndima Vori 1,250. Kumbali Apungu unofficial results parliamentary in Shehu Central, Pali Shinkwita Umbuto DPP, Ndima Vori 4,780, Douglas Gantema MCP, Mavoti 318, Njanja Taitasi Afford 99, Ndao Madison Independent 1,517, ndipo Ngani Ngoma Ameno Independent 7,280, Simeon Sarambula UTM 5,553. Unofficial results in Shehu Central parliamentary amena kusogola ndi Ongani Po ameno apeza mavoti 7,280, pa number 2 pakukwera Simeon Sarambula UTM 5,553, ndipo pa number 3 pakukwera Chikumbucho Chinkwita DPP 4,708.